Dumela hle ausi. Dumela Ntate Thuso ka ntate wa ka. Ke a phela mme wa ka, ke a phela ausi wa ka. Mme wena ke kopa ho botsa potso. Jwalo ka ile ha hlaha ketsalo ena e bohloko e sehloho ka labone. Na bana bano o ile wa ba bona mono haufi le sebaka se? Ntate Thuso ke dumedisa ba mamedi ba Lesedi FM Ntate Thuso. Re a leboha. Ke ba bone ke ne ke ya kliniking e ne le bo past 11 ba ntse ba beya dintho tsa bona di-camera tsa bona ba ntse ba di etsa mo hodimonyana tsele mo ke fetang teng ka ba ka ipotsa nna ebile ke go etsiwa feeling ka ya kliniking ke le kliniking ka gutla itse ke gutlile go sotse go thotse go so sa bonahale o tshwere ke nako ba setse ba nkile bana ba batho ba ba isitse dihlatheng ka mo Ntate Thuso ke ba bone nna ke ba bone Ntate Thuso re phela ha bohloko West Village Ntate Thuso re phela ha bohloko bana ba rona ha ba tsamaye strateng bana ba rona ha ba di shopong ha re kgone go ya le spaza o ile reka borotho Ntate Thuso ha o sa reka borotho tropo o ka se kgone go feta o ye spaza gona le batho ba yentseng area ya rona ke ya bona go utlwa ka bona ba re kenela matlong Ntate Thuso re phela ha bohloko Ntate Thuso West Village ene le ha ke batle go bua hampe ka maponisa a rona le bona maponisa a rona ba ntse ba re feila Ntate Thuso ba re feila Kutwa uri ha le khone loya mabenkeleng ha le khone ha o le mosebetsing tshwantse o notlele ho bane o tlameha hore o notlele Ntate Thuso hona le beng ba dintlo tse tsa rona ha re di siko ha o sile ngwana ka tlung o ile mosebetsing ha founu e kena kapa wa founela ke makhelwane o a tshoa o ipotsa go se ho etsahetseng ha hao ngwana ha wa ngwanana o ka nna wa motshia go sala ngwana ka wa ngwanana ka tlung ka ke dula ke tshohile Ntate Thuso ha ke tsebe ke founa ha kae ka lesa o tshia gate o tshia batla ha hona matswang ha tsi a ye shopong ha o sena borotho a ke be a tswa a ile reka borotho Ntate Thuso o tla fihlela bosiu re be re khutle re tlo mo rekela borotho re ba tsama ha bohloko Ntate Thuso ene ba ya tshobona ka hona le ka morao ha bona ka mo ho thwe ke ka barracks ba kenela ba kenile ba blaya mme ba ripa mme ba mo blaya Ntate a ntse a shebile ke ntho tse ba leng proud ka tsona hore ba re etsa tsona Ntate Thuso ha ke bue ka ntho ke reng ke utlwa ka re ke ntho tse tsalang pele mahlo a rona Ntate Thuso ema hona temmo sebaka sena seo o buang ka sona mona mo ho etsaetseng ntwena le mo ho etsalang yona ke tsala hore ba le kenele ka matlunga ho betwe motho wa mme pela Ntate a ba bolawe ke o ka le sbitsa man sebaka seo ke West Village ka Krugersdorp West Village o ke West Village ke West Village Ntate Thuso ka mining hona le thaba e tshweu mo pla rona mo ba nkileng bana ba batho ba ba isa thabeng eo nahana ngwana motho ha tlo reitsa ke banna ba le 10 Ntate Thuso o tla recover ngwano le ha nka matha di counseling a ka itse bophelo ba hae bo fedile ka bophelo ba ngwana mosadi o mong hona le dithabanyana tse tshweu mo yes Ntate Thuso hona ka moteng ba nkile ba ba khotulela hona dithabeng tseo ba bang ba yentse tsela batho ba ntse ba feta man pela batho Ntate Thuso batho ba ntse ba feta tseleng mo ba tshintshana ka bana ba batho se re se bona Ntate Thuso mo pela ha rena di street lights Ntate Thuso ha isale ho ba nthwena e etsahale e Krugersdorp ke le bobile o bua le Sesotho ngwana Mosotho o bua Sesotho se monate ka mora ba ntwe e etsala e bohloko kana e nyonyehang e nkgang maponisa a ka ile a bona maponisa la bohlano Ntate Thuso maponisa ana a tletse di straight mo a mathale ka maoto ho mathale di helicopter tse 3 di mathela fatshe ba fitile ke ne ke eme gating ke hlodisitse ke re ke a sheba hobane ngwana ka ona qeta ho tswa ha ke re ke a sheba ke a ba bona ba eme pla ha ka mo tsa 1% Ntate Thuso o re ke eng mme ke re ke ho tsala eng re tshuhile ho tsala a re re tlo le go tlo le tshireletsa ke re Ntate hobane le re tshireletsa ha o sotse ho etsa damage e kana nako ka ofela hobane le ntse le sa re tshireletse na a re re se re le teng re se re tla le ka re le metso bo hlaise hlose se kana e be le hona le tla metlo re tshireletsa ga le re ba founela
Ra kopa ntate nna nka etala nna ke ne ke kenele haka ka tlhuntate re robetse re le teng la pele ba ne ba kene re robetse ho seng ka bofo ha re tswa ka thola ho sena di-TV ho sena di-microphone di-phone di-laptop di nkile ka tlogela ho tloha ka e ne le ka May ka July re se re robela re laitile re tshuile re batho ba ha o laitile ba ka se kgone kena ba ne ba kene ngwana kwa moshimane a le teng a dutse a shebile TV ba kena ka kamoreng ya hae ba ntsha batla ba ya fatshe ba nka di-laptop tsa etsana ntsa bala ka tsona ntho tsa yona bala wa bala bosiu ba dinka re ntse re le teng Ntate Thuso gore ba ile etsa kae re le teng ka laki ngwana ka ha ba bona o bone ha ba setse ba tswa ba matha ka motho ha kena ha hao o le teng o ntse o robetse ha o tlo thola o tlo etsang ke ho bolaya fela re ne re bile di-case maponesa a rona a ne a ke after 3 days ke founile bosiu ke ba boleletse ka ba ka tshwanela ke gore ke be ke ho station commander batla ka mora 3 days ke bua nnete Ntate Thuso ha ke bue le maponesa a rona maka ba ne ba tle ka mora 3 days ka di 17 tsa November Ntate Thuso ra ba founela le bomakhelwane wa ka re bona batho bao ba nka cable ba itshisa ka mora haka ka mo ka founela maponesa ka re ke ba re ba shebile re banka le dinepe ra ba tsiba makhelwane wa ka re ke ba tsiba nka lo ba supa hore ba dula kae le ka jeno re ntse re a emetse maponesa ba itse re atla o mametse le Sedi FM mo mamedi bona ke bophelo bo phelwang ka hara Krugersdorp ke bophelo bo phelwang ka hara Krugersdorp a komphe hape go bitse le bitso la sebaka seno o se bitsa mang West Village mme o rona le dithabanyana tse tshweu mono ke merafong ke a di bona le television mona ntse ba di hlahisa dithabanyana tseno tse na leng mobu o mosweu mono jwale ke o botsa potso ya o qetela jwalo ka ha o re maponesa ile a tlile ho tla le tshireletsa ba kae hona jwale a kae maponesa hona jwale a teng mo a jeno ha yo Ntate Thuso ho thotse mo strateng maobane ke bone ho ntse ho feta e nngwe la feta e le nngwe ntse e lighta di-light e lightile di-light e fitile ka jeno ha o tshwane la tlhano di be tsa tlala Ntate Thuso ba tlala ka jeno ha ba sa leyo re a kopa Ntate Thuso re se le wena molomo wa rona Ntate Thuso ke kopa o mpo o yo re buela Ntate Thuso re kgone ho phela ha monate bana ba rona ba tswe di strateng ba dula ba le ka matlong re a tshaba le rona ha o tswa mosebetsing late Ntate Thuso le di-taxi ba tshaba le ho kena ka mo re phelang ka moteng ba tlo botsa hore ha re ka moo ba o thotse hodimo kwana hana hona mo bo re ipetseng bana ba bateng o tlo theowa teng o le motho wa mme o tle ka maoto hobane le batho ba di-taxi ba re ba nkela di-taxi ba ya shapiwa re kopa Ntate Thuso re a kopa ntate wa ka re a kopa ntate wa ka a ko re lwanele Ntate Thuso a ko re lwanele a ko re buelle re kopa thuse le rona re tlo phela jwalo ka batho ba wa tseba ka matsatsi ke fela ke go bana ba ho re nka kuka ntlo ye ya ka itlosa mo ka isa ka yo dula sa moe ka nka ntlo ya ka itlosa me ke le boa ke utlwile mme wa ka askisi ka mo ka West Village ke nepa kere West Village yona Ntate Thuso ke West Village le a isamo le batho ba re ntho e etsahetse Krugersdorp West Village nna ke bone etsahetse West Village ka hara Krugersdorp wa bona ha o etsahala ntho ena e swabisang bone bana ba batho ba ntse ba inkela dintho tsa bona ho bewa di-camera tsa bona tseo tse nkileng ka sehloko enkileng ke batho ba nang le matla ba maphelo a rona a le matsong a bona se re se bona Ntate Thuso ngwana mong ha tlo re ipa ke bontate banna ba leshome ba tshintshana ka yena ngwana wa batho o jwang me askis re tla bua nako e tlang ra le bona Ntate Thuso ra le bore se re roma wena re le baahi ba West Village Ntate Thuso re kopa o ko phamiseng le tsola mona ka o fela ba dipolitiki ba re tshwereng ka mo ha ba ke ba rutlweleng bohloko ke ra phela bophelo botle ka ra naha ya rona re a kopa ke le bona ne ke batla o utlwe he mo mamedi ke itse ke tla batla khore jwale o dula hantle ngo shebane le ona morafone mokgatlo wa basadi wa ANC bane ba hlaile hona jwale mo televisioneng mme Masisulu o re monna ya betang a faulwe ka chemical mme Masisulu o re ho sebediswe chemical ho faulwe monna moshimane ha beta
o latwe di-chemical tsena tse o faolwang ka tsona a faolwe o tsho jwalo mme mona bomme ke tla bua le lona